Tsüngrem tenüngsanga asenoki ken kar teti. Ken züngdangba 120. Hymn number 120. Yisu kü dang meyipa, ni ne dakji nokdakjang. Tirtem tushi alidang, yipru tesashi aidang. Tongtang ni O Yisu, yipruji manen tashi, kü kidong tetdakjang-o, tatem nung iyakia. Tanga tatsü dak maka, kü nelai nedak südir. Kü kecha tetoktsüma, maneni yaria. Ni ne dak tanga maper, teyari na nungi dang, kü tashi kang kü pok nung, kü kola tongpang jangai. Yimli bilem ne taklir, kü menelem pangtsüsa. Taneptsü ayongyima, ni mereka yangluja. Na satatem tsütsübo, mati taki jemdakjang. Kü mulung ina aru, tatem makaya litsü. Ken züngdangba 126. Hymn number 126. 130. Hymn number 130. Na teteti taküm shilem, kü taküm dang tajungba, taküm ya mesü itashi, Yisu ne den jajadi, ni lidi anasa, ni lidi anasa, taküm ya mesü itashi, Yisu ne den jajadi, ali pela aser kona, ni kecha mabushili, ni pela süta inyakti, ne den dang jajadakjang, ni lidi anasa, ni lidi anasa, taküm ya mesü itashi, Yisu ne den jajadi, yimtem nungi anitetang, akümi rara nungi, kibur ne teni aidakjang, teti taküm ni kümi, ni lidi anasa, ni lidi anasa, taküm ya mesü itashi, Yisu ne den jajadi. 166, 166. Kü lenmang peyong sangwa nung jajar, lentena jala tenema nung, Yisui ashi, ni metoktsütsü, teti takokba tenangzükba. Kodaker sangwa, kodaker sangwa, kenela moshia sentsü wangshir. Hallelujah, ni pela taki, pa dang sangti Yisu kü meyong. Imeketa aliba akümi, kü kümtetdakba menübangtem. Anesangwaba tatamang mali, tetiba ana sani jajar. Kodaker sangwa, kodaker sangwa, kenela moshia sentsü wangshir. Hallelujah, ni pela taki, pa dang sangti Yisu kü meyong. Sentsü pranga ne sangwa nung pela, temalen teti dangi otar. Maensang keten nani jajatar. Anesangwa meimsangwa nung. Kodaker sangwa, kodaker sangwa, kenela moshia sentsü wangshir. 143, 143. Yisui asen ajar. Tsüngremi moajang. Good morning. Tsüngrem chir ajak den anepdang tepela salem den külemi, Yisu tajung temeim salem lemsateper. Praise and worship team dang kanga dang pelar, osang tajung ken aika ania asenok ajak shilem agidakja temoatsü ngudaktsüogo, Tsüngremi anosa Tsüngrem maneni moajang. Pianist, Wine Sheila lir, jala danga pelar, Tsüngremi moajangma. Tekülem sentong tenzüka maodang, nüngdak kar lemsateper. Tamasa yashi tenzüker retreat kanga dang temoatsü ma nung agitetogo. Ajak agi tenzükertem 450 shi arua iba sentong nung aten aser shilem agi. Maneni arogopur ajaki tenzükertem atema aser koba tenzüktsü wadang tulu agizüka lir, item ajak asoshi sarasadem nung yaridaktsüner ta asüba aji shisemer, aser iba sentong asoshi sarasademtsüba atema kanga dang pelar. Reverend Kika Jamir, Associate Pastor, Chümoukedima Ao Baptist Arogo nung, Mister Aomar, Associate Pastor, ordination sentong nung ABAMI yoga shilem agidagi, sentongji takok temoatsü nung agitettsüsa, asenoki sarasadem nung nungi tine ta shisemer. 9th February nungi tenzüka, 22nd February tashi, choir nem music training sentong agidagi, choir aser music ministry atema asenoki maneni dang sarasadem nung yaridi. ABAM Women Ministry ajanga ayongba sentong 11 to 15 February, 11 to 15 February, pastortem kinungtsür temeja sentong asoshi, ita kinungtsürtemji Delhi oa lir, asen arogo nung ya sanaker kinungtsürtem parnok asem oa agi lir. Tanü parnok Delhi Ao Baptist Arogo nung shilem agidar, anungji parnok kulisüba asoshi, aser maneni dang parnok sentong ajak renemer kidonga maru tashi, Tsüngremi yariang aser moajang ta sarasademtsüdi. February 16 nungi 18 tashi, Mother School sentong Ao Nokpu Baptist Arogo nung agitsü renemdagi, Mrs. Renemsongla Ozüküm, aser Mrs. Moala Longchar den teyariteper Mr. Apong, aser driver aotsü lir, Sentong takok asoshi asenok ajaki sarasadem nung bilemteti. Asen sanaker Reverend Watikijo, Liren Fellowship-i toagi lir. Anungji item ajak atema tanü fellowship ajunga nung tenzükertem aji kechi oagi kulisüba wadang nung nokdaktsü lir, Tsüngremi parnok ajak yariang ta asenoki sarasadem nung yaridi. Asenoki special sarasadem ka külemi dang shilem agia iba sarasademji agidi. NLTP Act atema asenoki Tsüngrem dang temepishiba ola ka yokdi. Aji osang tsüsang print media nung aser aji YouTube channel, online nunger kechisarena nung asenoki balala angashir. Aser koba telemtetba agidir agiaka, aji government dang agitsü, stakeholders dang agitsü, anungji Tsüngremi mulungba, Tsüngrem mulung machitsüsa telemtetba tagidaktsü ta asenoki Kibuba dang külemi dang shidi. Küm 35 dak tali aji otsü lir. More than 35 years history. Ta asünungji idakji takoka lir, tamakoka lir ta asenok aikati jembir. Saka Tsüngremi dang meteta lir, par sentong kechi lir aji atalokjang ta asenoki ashitsüba dang. Aser ashiba ama, telemtetba agiba nung makipetsüsa Tsüngremi mapa inyakang ta asütsü. Aser kü mulungjang ya aruba, iba indang act ba yubo, asenok Naga nunger aser Aortem asoshi takok anguba, tamakok anguba masü. Aser ni atemabo growth aser decline indang masü. Development mesüra ano backward aoba indang masü. Saka ni angatetbabo aser otsü angashir külen ni ratettetbabo iba ya temoatsü aser atakatem indang lir. Anungji Tsüngrem mulung machiba nungji temoatsü maka. Aser meimchiri telemtetba agiba nung Tsüngrem mepelatsüsa kecha tagidaktsü ta asenoki Tsüngrem dang mepishitsüba dang. Aser shirnokisa telemtetba agidir Tsüngremer kotaker shisatsü tajung agi süngdakja Tsüngremi mulungba ama item maparenji inyaktettsü Kibubai yariang ta asenok ajaki shilem agia iba act asoshi sarasademdi. Hallelujah, tiang Lord Tsüngrem. Ne temoatsü tulu asoshi Oba, ne nem tenüngsang tetushi kanga dang agütsür. Kibuba ne chirtem külemi longjemer külen, tanela nung ka aser, tamang nung ka aser, Kibuba, nüburtem asoshi, government asoshi, lenirtem asoshi, sarasadem Kibuba ka agitettsüsa, nai maongka agütsüogo, kanga dang pelar. Tiang Lord Tsüngrem, tanüba idaki ne chirtem koinakati shilem agia, ne dang tamang nüktsü sarasadem yoker, nai melangzütsü ta amanger. Kibuba Yisu, NLTP Act dak sendakba, osang tsüsang aser olulu aika dang lir. Kibuba iba ya nai Naga nunger nem aser Aor nem nungloktsüba khuret ka, nai taochi sayuba ka lir. Anungji Oba, lenirtemi shirisa telemtetba agidir, Kibuba, aibelen masütsüsa, Tsüngremi parnok mulungjang nung jembiang mano ta sarasademer. Kibuba Yisu, iba ya küm 35 dak tali otsü ka lir. Aser iba otsü nungji na tena lir. Anungji Oba, ne chirtemi, ne sentong tajung angateta, ano yamaji Oba nai mulungba ama inyaktettsü, Kibubai dang yariang mano ta sarasademer. Alima tsütsü agi onoki reprangdangdi ta süra, Kibuba takok asoshi dak inyaktsü. Saka Tsüngrem, yamaji, ozü tsüraburtemi, nükse ima jepba Kibuba ama moidang, ani bilem nüken jenti arema Kibuba ne dang sarasadema inyakba wadang ka lirgo. Anungji, aibelenbatem asoshia Kibuba lira nai taroka agüjang, saka sa Tsüngremi Oba, yabo masa ta mashitesa, Kibuba lenirtemi inyakdang aibelen tesüdaktsü. Onok amangba purtem ya Oba shilem balala agidang, jembidang inyakdang, Tsüngrem mulung machitesa teinyakdaktsü mano ta sarasademer. Rongsen anguba manguba masü saka atakatem temoatsü Kibuba iba anaji onok mejeper. Anungji Tsüngremer temoatsü dang azükertem asütsüsa, Tsüngremi yariang ta Kibuba ket nungdang iba tongpang aser wadang bendanga yuja sarasademer, ne mulungsang. Amen. Tsüngremi moajang. O Kibuba, ni ne dangi kü nela aka asür. O kü Tsüngrem, ni ne dak amanger. Ni mak tesüdaktsü mesüra kü tsükchiri kü madak takok tongodaktsü. Shirnoki ne dak imlar, parnok mak tesüdaktsü. Saka shirnoki na anema apusor, parnok mak südakjang. O Kibuba, ne lenmangtem kü dang sayuang, itemji kü nem metetdakjang, ne ochiba lenmangi ni aniang, aser kü dang sayuang, kechiaser na kü tekümtet Tsüngrem lir, aser anogo piyong ni na asoshi atar. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngrem oi asenok ajak moajang. Yangi tetidang aküm agüja aliba sanüker, full time tenzüker, tenzükla, tenzüklatem aser külem amangba purtem, asenok ajak hopta piyong, pei mapa wadang balala inyaka arur külen, Tsüngrem nungi temoatsü agütsüba tenüngsang agütsütsü, aser ano maneni hopta piyong inyaka aodang Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü asoshi tangatetba nung koi naka amangba purtem iba tekülem süki ka aitogo, menden tenüng nung nenok ajak pela agizüker. Aser ano iba den külemi, iba senep nung Aita Masü online platform ajanga koi naka, iba tekülem nung tentaki, asenok ajak külemi longjemer tenüng asangba nung, asenok ajak temoatsü angutsü, asenok ajak sarasadema menteni ta ano maneni ayongzüker. Tang nungi tenzüker yimya balala ajanga Tsüngrem tenüngsanga alidang, Tsüngrem temoatsü leniba jazüka sarasademtsü asoshi, yangi Ai Amongla, la dang sarasademtsü asoshi mapang agütsür. Sarasademer. Hallelujah. Temeim Oba, ne taochi tulu ajanga, tanü temeshi amungnü, ne chirtem, ne temeshi kila boka, tesem koya naka nung Oba na külemtsü renemdaki. O Oba, ne nang asangar ni. Yangi ne chirtem, hopta piyonga tanela wadang nung alimashi nüngdaktem inaker külen, Oba na nungi taneptsü agina, aser khuret balala bener arua ne nüngsanga mena lir. Hallelujah ta ne nang asangar ni, Oba nai meshitetjang, aser na onok semdangang. Onok yamai Kibuba, anema lia, na külema ka, jentibur hospital nung lir, pei kidang timtema lir, jentibur tasüba mangyimti nung lir. Alima ajang nung onok meketa rara lendong agi sünga lir. Oba, ne taochi yokang ni ta, Yisu sentia jagi parnok ajak nung tesünep agüjang, taneptsü agüjang, anisüngzük agüjang ta taochi meshitsür. Kibuba, ano ne chirtem koya nang kati, nai talu osa moatsür sür nung, na mebilemteti lir, Kibuba. Parnok nunga ne temeim tali jangja metetdakjangma. Aser Kibuba taküm Tsüngrem, ano maneni ozü aotsü aortem, Naga nungertemi, O Tsüngrem, tsüraburtem nüktsü agi, Naga lima ya Khrista asoshi ta Kibuba, rara arogo, taküm benanga agütsüogo ni saka tanü Kibuba taküm Tsüngrem lenia anir. Iba ya asoshi anema nokdakdang, onok temulungjang nung ani mesüngzüker. Kibuba taküm jenti samar. Yi nungi aruba sünaki Kibuba tajangzük mangur. Ministry nung khuretji sama aotsüba, iba business yabo minaktsü asoshi Oba nai süngtemangma. Aser Oba, ozü lima lenirtem dang, MLA tem nung nai tangatetba agüjang ni ta, na nungi taochi meshitsür, shisatsü meshitsür. Temeim Oba, nai moatsüba yangi ne chirtem, tanela nung tsüra süta, yongya süta, ne o anganü süta arua lir. Oba, onok ajak mulungjang kishi lapokjang. ali tebilemtsü, meimrong ajak Yisu, nai item ajak azükjang, aser ne ola tejangja angatsü. Kibuba, tanela aser shi asoshi Oba onok tangazükba tulu alitsü, Kibuba nai yariang. Yangi sentong lenti anir shilem balala agirtem ajak tanela nung, ain nung, Oba nai parnok yariang, lenania Kibuba onok temoatsü angutsü mechi, na jungketjang ni ta sarasademer. Kibuba ne chir, ozü sa nüker shibai, tanela nung onok nem anganü agütsü asoshi renema lir. Temalen nungi, ne o tejangja, ne o tarok, Kibuba, pa pa ngajanga Oba nai onok moatsütsü ne dang sarasademer. Tang nungi tezüker, iba tekülem ajak ne kanga bendanga agüja. Oba na nungi dang taochi meshia sarasademer. Sentsüwangshi ne meyongsang. Amen. Asenok telok saksalema, ken katenti, ken züngdangba 64, Khrista arogo indang, ken züngdangba 64, asenok choir master-i anir, asenok ajak külemi noktaker tenti. Tang lai azüngtsü sangpang Ao Senep, Lai Tenüngsangken tapu 2. Tang azüngtsü asoshi mapang agütsür. Ni tang azüngtsüba laiji, Tenüngsangken tapu 2 tukong 1 nungi 3 tashi. Tenüngsangken tapu 2 tukong 1 nungi 3 tashi. Ni yamai azünger. Kechiba kintemi rongrongteper, aser nisungtemi amajok nung tasa asar? Kibuba aser pai mezüja shimtetba anema alima chubatemi nokdaker, aser yimsüsürtemi külemi tasa asar. Parnoki ashir, asenoki parnok talenba raksatsüdi, aser parnok yimsüsüba asenok dak nungi indokdi. Kotak yimli nung amenbai menetsür, Kibubai parnok sensamasatsür. Idangji pai ain adoka parnok artsütsü, aser pa ain adokba parnok nem tsübudakja ashitsü. Kü temeshi tenem Zion nung ni chuba mendaktsüogo, ni Kibuba ozüng mendaktsütsü, pai kü dang ashi, na kü jabaso, tanü ni na aso. Kü dang meshiang aser kintemji ne senmang kümdaktsütsü, aser alima tatem tashi ne meyong asütsü. Nai parnok merang ajok agi raksatsütsü, nai parnok alipu ama anüka akusatsütsü. Anungji tang nenok chubatem shisakang, nenok yimsüsürtem kümdangang, Kibubaji tsübuseta tenzükang, aser atentena pelang. Techir dang külemang, ajiuta mesüra pa ain adoka nenok lenmang nung samatsü. Kechiaser pa ain yakta adoktsüsa kar, shirnokisa pa dak jenoker parnok tepelatsü. Pa o angashir ajak Tsüngremi moajangma. Amen. Tebur Ola, in charge, Mr. Tushimen, tang parnok nem mapang agütsür. Yisu meim aser nüngsangken tena, pa taochi aser yimli bilemken tena, sentsü wangshi nung pa nem oludakjang, pai asen alidak renemtsü ta. Tei pa tentepela nung, teti alitsü, pai ni lenanitsü, lenmang tasak saka, Kibuba tamaren yimli nung, tepela Khristitema aotsü, tamang aser tejashi malitsü. Iba tentepela nung tialitsü, tialitsü, tialitsü. Pai ni lenanitsü, lenmang tasak saka, Kibuba tamaren yimli nung tepela ken tenalitsü. Asen nem sempet tajung pai yuja lir, pai asenok nem hon kurang renem ja lir. Pa tebur ajung aseni metettsü, Yisu temeim teti alitsü. Iba tentepela nung tialitsü, tialitsü, tialitsü. Pai ni lenanitsü, lenmang tasak saka, Kibuba tamaren yimli nung tepela ken tenalitsü. Ken tajung pela agizüker. Tang iba mapang nung Tsüngrem nungi temoatsü agütsüba nungi tang Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü aser iba mapa inyaktsü asoshi ngi asen Moa Imsong, Home Evangelist pa dang counselor. Tenlaka yamai metetdaktsür, Late I. Chuba tenüng nung, tenla rupees 10,000 pela agizüker. Asenok ajak temulungjang nung tenüngsang agüja sarasadema alidang, ni asenok ajak tenüng nung sarasademdi. Temeshi, temeshi ajak madang, temeshitiba Kibur taküm Tsüngrem. Taküm na nungi, anogoshi taküm chiyongtsü na nungi, onok temenen nung tsüker, kecha masüba tia mulumi nung alitsüba nung alidang, nai tesüngmangtsü taküm tenla onok nem agütsü, angati tekümtet onok nem agütsü, iba taochiji onoki agizüker, iba akümli nung onok liyonga aodaktsür. Anogoshi, onoki inyakba sangshiba nung nai moatsür. Item ajak onoki bilemteta, nai moatsüba nungi ter shilem tepela tenla, aser tenla balala ne tsüngdangi benarudang, Kibuba Yisu, nai agizükangma. Item rongsentem ajak shirnoki tenlar, noklang bena, merirjang bena, parnok kija kibong taküm nung nai moajang ni ta sarasademtsür. Kibuba, shiri, tenla tajung benarogo, asüko nung liaka Kibuba na bilemtettsüsa iba taochi agütsü nung pelar, iba kibong taküm nai maneni ano ne taochi nung yujang ni ta ozü arogo puri sarasademer. Kibuba, iba tenla ajak ne kübok nung bendanga dang tokja, temeshitepba agina, Tebu Tsüngrem, Techir Yisu Khrista aser Tanela Temeshi tenüng nung sarasademer, ajuda ne mulungdang sang. Amen. Maneni, asenoki ken ka tena dadi. Ken züngdangba 300, 379. Hymn number 379. Tang iba mapang nung nisung anati atemba ken ka atentsü asoshi mapang agütsür in charge Miss Moajungla aser asen mission director tena nem tang mapang agütsür. Kü Kibur ne nung asanger, kü taküm nai aniogo, taküm yipru ajanga, makamait ajanga, ne teka kila narua zülar, meimchir melenshir temoatsütem tsüngdangra. Na nungi ni koleni aotsü, tangula metem, arishi anogotem tembang arutar. O Yisu, ni kecha maka, na lira jakteperi, ano ni kechi agi mulung masü alitsü, ne lenmang nung ni ani yangma. Tsüngküm mopung ajak sitemer, narua zülar, meimchir melenshir temoatsütem tsüngdangra. Na nungi ni koleni aotsü, tangula metem, arishi anogotem tembang arutar. Tsüngküm mopung ajak sitemer, narua zülar, meimchir melenshir temoatsütem tsüngdangra. Na nungi ni koleni aotsü, tangula metem, arishi anogotem tembang arutar. Tembang arutar. Kanga pelar. Tang Tsüngrem o osang bener arutsü, asenok telok talangka dang amener asenok, Tsüngrem o marudang asenok ajak külemi ken nokdakdi. Aser tanü asen Tsüngrem o abentsü Mister M T Aküm, Associate Pastor taba, tang pa nem mapang agütsür. Ajak amentsü junger. Temeim menden pula, aser amangba purtem kui naka iba tekülem nung tendagi, kilong nung aser online ajanga, nenok ajak den ni aser ozü kibongi, aser ni aliba Merali Fellowship Sanger tenüng nung Khrista temeim salem lemsateper. Tsüngrem tenüngsanga nokdaker, amanger Tsüngremi asenok ajak semdanga, asenok tamang yari pai tanüba moatsütsü. Tsüngrem o ka lemsatepdang amendaktsü asoshi shimtetba lai, Ephesa tapu 5, tukong 1 aser 2. Ephesa 5 tukong 1 aser 2. Ephesians chapter 5, verses 1 and 2. Ni yamai azünger, nenok temeimba chirtem amato nenoki Tsüngrem chilu achizükang. Aser Khristai kechi koda nenok meim aser tur nem tanang atema tenla ama Tsüngrem nem asenok asoshi pei sasa bendanga agütsü, yamaji nenoki temeim nung jajang. Tsüngrem o tajungi asenok ajak moajang, asenok den sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, ne chirtem ajungai sarasadema, ne taküm o nungi onok iba alima nung Kibuba liyonga aodang, tanela nung renemshia alitsü tangazüktsü kar agitsü merangdang, ne teyari akiner, angazüker, angateter dang alitsü masü saka Oba benshiteter kümtettsüsa, Kibubai mapa inyakang ta, Yisu nem tenüngsang tetushi ajunga agüja sarasademer, ne mulungsang. Amen. Ken mapang ka, ni sayutsüngir külen seneptemer alu stage nung aser nüburtemi sa salemer aikati. Aser nisung kati arua agi kü den salem. Aser kanga junga jembiogo ta asü, aser ni kanga pela. Aser aji sür külenji mapang shitak amshiogo ta pai ka dang ashi. Ai minute 15, 20 tsüngda aji ni jembi. Ta asünung mapang kanga junga dang amshiogo, kanga junga jembiogo ta pai ka dang ashi. Ta asünung yashiji, onok retreat alidangji, retreat nung speaker, tsürabur Reverend I. Yanglu, pai sanakertem yagi minute 40 busa jembidaktsütsüla ta pai ashi. Ta kanga pela liasü. Aser tanapia iba ana tsüngda nungji mejiba dang ni nokdaker. Minute 15 agitsü asü 40 aotsü ta asüba. Saka amanger, ana bonglaji magitsü, tiyongtsü nung nokdaker, ni Tsüngrem o tatsüka jembitsü. Tsüngremi asenok yaritsü, aser asenok moatsütsü sarasadema mendi. Ephesa 5:1 nungi 2, asenoki angashia aliba lai ka lir, aser asenoki jembinüba aser sayutsüngi aliba lai ka. Turu nem tanang aji adokba tekümzüker chirtem asenok lir. Aser aji dang masü temeimba chirtem ta zülua lir. Tetezü asenok ya Tsüngrem chirtem ako ta lai agi ashiba. Yangi turu nem tanang tekümzüker chirtem ta asübaji asenoki tongmelang agi angateti ta süra, pai meimba, pai mapa küma inyakba aser inyaka sayuba, item ajungaji pa temeim jungkai adokba, Tsüngremji temeim lir, asenoki meteta lir, Mezüng Johan 4:8 nung zülua lir. Alima ya, asenok ya tang mapang ya odang, we are suffering due to lack of real, genuine love ta asübaji. Chichiba, shitakba, original love ji makaba agi, deficient of real love ta asüba agi, aji alima ya kanga dang shiranger. Kangati ka asoshi aria bilemtepba maka alima nung war ya koda, war ya. Aser Khrista principle nung menokdaktetba yashi yakena aji jakroma iba indang nungdo dispute adokba. Aser asenoki meteta lir, item ajakji züngyonga meshiaka, odang alimaji shiranger ta asübaji meteta lir. Saka anusa, turu nem tanang adokba chirtem ta asübaji. Perfume ya ajak ya kiner. Turu nem tajungbo, odang nisungji mejangja ka, pa sia odangji, kodang tajungji menemteter, iba jakjibo asenoki mamadoker. Perfume ta asübaji. Perfumes are important. Aser asenok Khristantem asoshi, we are Tsüngremer Khristar perfume ta asübaji lir, temeim chirtem. Yamaji, Tsüngrem temeshi o tashi angaba ajanga, asenok Tsüngrem chirtem akümer, temeim atianutem. Tanga kecha agi masü ko, saka Tsüngrem temeshi o aser idakji Enok 30 ta süra Tsüngrem ain o, iba tashi angaba ajanga asenok Tsüngrem chirtem akümer. Tanga lenmangbo kecha malia ta nibo bilemer. Temeimba chirtem. Aser iba tashi angabaji, asenoki, we do it. Asenoki inyakbaji, Khrista kangki dak rangloker, iba dakji tamang yur külen, kangkiji kechiba talok, kangkiji kechi, ta iba tetezüji angateter külen asenoki jaja yonga aor. Ni teti ashir, kangki ta asüba ya sentsü aser süngdo masü. Material balala agi yanglur amshir, design-a balala amshir. Saka iba tetezüji tamangertem asoshi kechi ta asübaji angatettsüla. Ne jakla liru, kü jakla liru, kechi sarena ajungaji, temeim nung amendaker alitsüla ta ashiba o ka, iba Tsüngrem o ya. Ternem tanang, tekümzükertem, Kibubai nenok chiaja ta ashiba langa alitsüba purtem akodi ta iba lai nungjagi anoksa nenshir. Khristai meima sayuogo, pai demonstrate sütsüogo, pai meimer ta asübaji kangkidong nung pai taküm bendanga agüja sayuogo. Paji asenok ya inyaktsü asoshi tatishitsü ka lir, Khristaji. He is an example for us to follow. Paji anidaktsü asoshi tatishitsü ka lir. Asenok asoshi paji taküm lir. Akinaka, makinaka, whether we like it or not, paji asenok asoshi taküm lir. He is our life. Aser Khristai turunem tanang atema tenla ama Tsüngrem nem asenok asoshi pei sasa bendanga agütsü ta zülua lir lai nung. Yamaji nenoki temeim nung jajang ta zülua lir. Yisu Khristai Levi nunger system ba do, Levitical system, parnoki azü tenlar külen Kibuba nem agütsüba ibaba indang. Iba ajunga do pai apensadaktsü, pai taküm tenlar külen. Aji Ibri nunga zülua lir. 30 item nungji asenok ya züngnungbo. Pai pa takümji kangki nung temenen asoshi tenlaba ajanga apensadaktsü. Kechi sarena kaket balala nungi bener arur jembiaka rasatetaka kangki nung pai taküm bendanga agütsür apensadaktsü ta asüba oji aser atangji oji kecha nunga memelenshitsü. Paji turunem tanang menemba tekümzüker, the sweet smelling Savior. Odang angatsüja odang jangaremtsü ka lir. The sweet smelling Savior. Aser iba tenlaji Tebu Tsüngremi agizük. Iba yongji asenok nem tekümtet bener arutsü. Asenoki iba tarensenji, connectionji angatet nungbo, asenok tamang nunga perspective ka ngua amanga otettsü. Amanga odang amang peta asenoki mamangtsü. Anungji, asenok danga, nenok temeimba chirtem, Tsüngrem chilu ajizükang. Iba ama to alitsü merangang ta ashir. Iba lai, tang ni koba züngogo, aser ni odang background tatsüka agütsüogo, iba nungjagi ni tangatetba lesson asem renema lir, ibaji kaken kaken ta lemsateptsü. Mezüngbuba nung, temeimba chirtem, Tsüngrem chilu ajizüker kuli reprangshiang ta iba nungji ni tatsüka jembitsü. Temeimba chirtem, Tsüngrem chilu ajizükertem, iba kuliji reprangshitsüla. Tanü tashi koda lia arudagi, tangar jibo tokjang, tamangba yimsü tangar dak amangertem dang sayutsüba jibo tokjang, asenoki aibensa ibaji jembir saka kidang kibong nunga, kinungtsü kinungboi, jala jabasoi, aser tsürabur ya, ayirtem, asangurtem, lanurtem, nedaka, aser kedaka, Khrista dak aliba jakla yimya characters, mesüra kechi sarenaji angur mangur ta asübaji ka lir. Asenok yabo Khristai alangzükba purtem asüngdo. Aser ni Khristan ta asütsübaji asenoki tasü tadang ashir. Iba kuliji asenoki nema danga dang, tangar danga shiteter saka, tanü tashi arudang kuliji kechi. Look back and reflect on your life as a child of love. Tsüngrem chir ka ama, temeim chir ka ama, ne takümji ken tesülen ya tsüngzüka wor külen ken reprang shinungbo. Nia kü takümji ken tesülen ya wor külen reprang shinungbo koda jungla. Imitators of Christ. As a child of the sweet smelling Savior, ne taküm aser kü takümjia koda lir? Our relationship with God, Tsüngrem den tesendaktep koda lir? Our relationship with fellow brothers and sisters, with fellow beings. Kidang kiyongertem den, tsürabur den, chirnurtem den, kinunger atianutem den, ibajia tasenglangba tuluka lir. Tsüngrem chirtem asüngdo. Tsüngrem chirtem. Asen tangatetba kodaka iba dak sendakba nung aroka ya lir. How deep is our understanding? Tsüngrem den aser nüburtem den ta asüba nungji. Aser ni bilemer, iba ya renem arudang, our lives, asenok taküm ya, we don't grow without imitation. Nisung ka dak, asenoki repranger külen pa jakla yimyaji, teti pa dakji repranger külen pa ama kümna aji ainer. Kechi tila ka bonungsa. Nia aji lanua idol ta asübaji, nisung ka asü. Aji pa ama dang, jembiba nunger, jajaba nunger kechi sarena. Aser yamaji aika lir. We don't grow without imitations. Chirnurtem ya tsürabur dak aji repranger külen tsürabur jakla yimyaja parnoki benshir ta asübaji lir. I look at others and admire. Yamaji, menaliba purtem, iba tekülem nung tenaliba purtemjia kasa ta ni bilemer. Saka shiba dak rangloker. Shiba dak rangloker. Ibaji kanga tongtibang. Footballers, chilo achizükertema aika lir. Aser onok mapanga aika liasü. Aser parnoki goal yoker külendo, ado grass nung ita jua wadoi, temokok agi. Laji asenok facility ji yamaji maliji do saka out of excitement, natural grass nungdo ado adokba do. Ai do tera temelem ali asüngdo, iba nungdo aoba do, temokok ajak do takap do adok ya. Chilo achizük dang do. Ta yamaji, achizüker asenoki. Messi ama ta, Ronaldo ama ta asübaji. Item ajakji toktsür külen, Yisu chilo achizüker takümbo tenükshitsüka lir. Yisu chilo achizüker takümbo tenükshitsüka lir. Humble, patient, kind, compassionate. Kechi sarena tajung ajak lir. Billy Graham-i yamai ashi, ajaki meteta aliba ni quote ka azünger. When wealth is lost, nothing is lost. Kodang sen samadir kecha mesamar. When health is lost, something is lost. Kodang asenok temang anema aliba ya tera ka samadir, kechi ka tila ka samar. When character is lost, all is lost. Kodang jakla yimyaji asenok samadir ajungaji samadoker ta aser. Anungji, temeim amangba purtem, Khristar jakla yimya asenok dak koba Kibubai lidaktsüner, ibaji asenok dak melira, aji samadokra. We are not worth being called children of love. Tsüngrem chir ta ajatsü langa maliako, langa maliako. Aser yangi mena lidang Tsüngrem jaklaji madoker. Saka condition, circumstances, compelled asüba mapang nung iba jaklaji adoker. Anungji, asenok ya, temeimba chirtem Tsüngrem chilo achizüker ta asübaji, achizükang ta asübaji, asenok ya kodaka aser koba tashi inyaka arua lir. Khrista chilo achizüka alitsü dak alaka kechi ali, tanga kechi ali. Temeim chirtem, Tsüngrem chilo achizüker mekümtetra, Khristan taküm kuli makako. Asenoki, asen kümtetdakba Yisu Khrista nungi pa indang yimya kechi sarena aji machizükra, asenok Khristan taküm kuli makako. Anungji anusa nenshia, Tsüngrem chilo achizükertem ako. Saka iba kuliji reprangshidi arung ta shiner. Tanabuba nung, Khristai inyakba mapa, Kibubai inyakba mapa, tekümtet agütsüba, tangar asoshi masü, saka na asoshi, ni asoshi inyakbaji reprangshiba mapang ka südi arung ta shiner. It is very high time. Alima nung joko information ya tesüngmangtsüka lir. AI ta asüba ya odang manganer kenken shiti ta süra. Ajunga takinaba ajak angur, makinaba angur, aser tangatetba, aser kechi sarena ajak nung, aji joko mangmangdaktsür ta asübaji lir. Saka aji akinaka, makinaka, iba putu nung aji lir. Anungji, iba mapang ka nung, iba mapang ka nung asenok nem Kibuba Khristai tekümtet agütsübaji na atema kechi, ni atema kechi, aji reprangshitsüla. Koba tashi angateta lir. If it ends in information and knowledge, it will be troublesome ta nibo shiteter. Kibubai pa taküm agütsür külen tekümtet agütsüogo ta asübaji, nai information atema dang aser nai meteta litsü atema dang idakji dang tembangdaktsüra ibajibo timtem masütsü. Na atema dang masü, saka amangba purtem ajunga asoshi timtem masütsü. Ne taküm aser kü takümji temetsüdaktsü ka dang akümtsü. It is not for information and knowledge. It is for transformation. Taküm tasen ka agütsüba indang lir. Is the salvific work for you ta asübaji ajia tasüngdangba ka lir. Na asoshi iba tekümtet benarutsüba mapaji kechi? Nai kechi koda angateta aser agizüka ibaji navigate süteter? Benarutsüba süngdo. Tangar kati ne takümji anir maotsüogo. Saka nai aser ni asen sasa aotsüba. Saka koba tashi angateta lir iba jagi anir aotsü. Thomas Paine ta ser ka lir, liasü Thomas Paine ta ser ka. Aser Age of Reason ta ser kaket ka aji zülu pai. Iba nungji, parnok indang philosophical position, deism ta asüba indang ka lir. Ni talangka mashitsü saka tatsüka asenok track ka angutsü atema. Rationalistic theology ta asüba item ajakji lir. Parnoki aser pai jungkai adokba ya revelation ta asüba ya source of divine knowledge ta magizüker. Ibaji temeshiba indang aji metettsü atema jungkai adokba nungji lir ta asübaji parnoki magizüker. Saka parnoki empirical reason, adi research sür külen kechi nguteter, kechi aser observation of the natural world. Alima nung kechi parnoki reprangteter, aser iba nungjagi parnoki tongteter, ibaji exclusively it is logical, reliable, and sufficient to determine the existence of a supreme being ta aser parnoki ashibaji. Reason ba dogi, reason ba dogi. Aser iba jagi Laishiba ya, it challenges the legitimacy of the Bible also. Laishiba ya temeshi Laishiba ta asübaji parnok ya question aser. Kechiba ta süra Tanela Temeshi tangatetba aruba alimai tangatetba ka agütsübaji kenyongi balala süngdo. Parnoki nangji Age of Reason. They advocate reason in place of revelation. He rejected miracles. Saya tenia mapa inyakbatem ya pai magizük, pai sendok. Aser Laishiba ya, he considered the Bible just as an ordinary piece of literature. Odang tongmala agi kaket züluba kaket ka ama dang pai Laishiba ya aji benshi ta yamaji lir. Tokolok, tokolok dak aji metaloker aliba purtem. Tsüngrem bushitsü meranger saka tokolok dak. Kechi tongteter, kechi angur iba dakji dang. Yimla iba dakji dang temulung lema aliba purtem. Tanü amangba purtem aika alima nung dang alirji, Tsüngrem oji, Laishibaji ken tokjang ta ashira ni aika jurur. Temulunga shiranger, saka takokba tashi nung aji rasa shitsü meranger ta asübaji lir. Alima nung dang alirji, Tsüngrem oji tokjang, Laishibaji ken tokjang ta asüba. What is the limit? Aser koba tashi aotsüla, koba tashi jembitsüla ta asübaji tasüngdangba aibensa arur. Khristai na asoshi aser ni asoshi inyakbaji, Ne kolok agidangbo, kü kolok agidangbo mangatettsü. It is not possible. Education, alima, experience nung Tanela Temeshi mali ta shiteter ni. Saka Tsüngrem o nung Tanela Temeshi tena lir. Kodang idak ya Tanela Temeshi yimsü mesüdaktsüdir, Tsüngremji malia ta shitsü ja. Tsüngremji malia ta shitsü. Iba alima nungbo Tsüngremji, iba putu nungbo menüngdaker ta ashitsü. Kibubai inyakba dak alema, kecha malia ta angateter. Mapa tajung, o tajung, tasütai temulungjang, itemji Khristar salvific work, pai tenlaba asoshi substitute masü. Ni kanga junga jembir, ni mapa tajung dang inyaker, aser ni jembidang tajung dang ataloker ta asüba kechi sarena, item ajungaji liaka tajung, tajung, tajungji dang. Quotation nung inoktetaka, Kibuba Khristai pa taküm bendanga agütsüba denji metemdangtsüla masü ko, substitute masü ko. Anungji Khristai inyakba mapa tekümtet agütsüba reprangshitsü asoshi kangasa nüngdaka lir ta bilemer. Alima shisatsü tangatetbaji kangasa nüngdaka lir. Aji maka nungbo alima nung melitettsü. Asenok irrelevant küma adoktsü. Saka kodak yanitsü asoshi, kodak lensayutsü asoshi, teyari tulu südaktsütsüba jidang asenok asoshi shisa taka mapa ta bilemer. Without knowledge, without information, we can't survive. Aji merangra asenok irrelevant akümtsü. Saka iba dakji dang temulung agütsür asenoki asen tekümtet agütsüba otsü, maparen koba Khristai inyakadok aji amadokra asenok teti ayipshia dang alitsü. Tsüraburtem alir, kibong lanurtem alir, onok ama lanurtem alir, asenok ajak asoshi lir. Tanü tashi inyaka arudang aibelana lir, Tsüngrem dang tatok mishitsü de. Ta aser tanü nungi sür ta asübaji. Tasembuba nung aser tatembangbuba, temeim chirtem, turu nem tanang menemba tekümzüker chirtem, kümdaktsüba langa alitsü tenangzükba agishitsüba mapanga ta bilemer. Tsüngrem chirtema ta shia lir asüngdong. Turu nem tanang menemba tekümzüksang par chira ta shia lir asüngdong. Anungji iba kümdaktsüba langa alitsü ni ta kümkümshir külen, angatetshir külen, mera akiyonga aotsü ta lemtetshiba mapang ka ta bilemer. Our lifestyle, our thinking process, our articulation, our actions, plans, decision making. Tanga sarasademogo, NLTP Act dak sendakba nung, decision making nung aibelen tesüdaktsü ta asüba do. In everything, ajunga dak kongshir, ajunga dak kongshir. Iba langa alitsü merangtsü ta asüdangji, item ajak dak kongshir. Menung nangi dang temeim nung jajatsü mulungtsüla. Menung nangi dang iba turu nem aketba tekümzüker chira ta shiteta asenok ya jajatsüla. Temeim chir lir, aser mezüng Peter 1:16 nunga, iba temeimji Tsüngrem asüngdo paji temeshiago. Nenok temeshi liang, kechiaser ni temeshi lir ta shia lir. Khristaji nükshia liang, Khristaji nükshia liang ta shiba masü. Paji nükshia dang liang ta shiba masü. Saka practical action asoshi inyaktsü ajar. Practical action asoshi inyaktsü ajar. Ni aibensa ashir, tanga mapang nunga yangi shir mashi memetet, saka asenok, Naga nunger aser Aor odang jakla, odang metet ne nungbo, bazar yaotsüla ta ashir ya. Aonsütsü pengena mersi nunger alidang ya, aikasa, idakji asenoki meteta toker ya, color ji. Taser traffic nung ya meteter ya, traffic jam mapang nung ya. Rasaba, aser odang short temper, aser odang mazüktetba ta asübaji. Saka Tsüngrem chirtem, Tsüngrem chirtem. Khristar jakla aser chilu ajizükang mano ta iba lai nung nenshiba denji tera counter asür ta bilemer. Bazar ya asenok asoshi, odang yokshiba tesem ka lir, shitakbabo shidi sürbo, asenok ajak kümdang shishila. Anungji Khristaji nükshiang ta shiba masü, saka practical action asoshi inyaktsüla, comfort zone nungi adokang ta shirba. Na kanga sadema dang, ne sasa kanga odang ani süngzüka dang lir. Saka Kibuba ibo, pa ozüng agibo, Tsüngrem o agibo, mera ka dang adoker, tera dang wang kodo, jajang kodo ta asüba, iba meraji agidaktsünerba. Ne convenient thinking process, ibaji tokjang ta ashirba, kenkenbo. Idakji janga lir jido, ma ta süngdo ya. Kenkenbo ya meshitaka ta bilemer saka nia kerang keranga nokdakner jido ma ta asüba. Iba your convenient thinking process, critical thinking process ya kenkenbo Tsüngrem taochi tsüngdang compromise asütsüla. In any profession, kechi sarena maparen ajak nung akidang angashia aruba, tesayurtem yagi, mastertem yagi, kodanga trick ajunga ya mesayur ta sa shia angashini. Taekwondo ta süra, iba master ba jagi, pai ashiba ajakji kodanga student dang mesayur ta sa angashi. Aser tesayurtem ya ajakjibo mesayur. Aji odang practically impossible aji mesayuteter alima nung. Saka temeim atianutem, temeim chirtem asoshibo, ternem tanang agütsüba Kibubar chirtem asoshibo, pai ajunga sayua tokogo, pai ajunga sayua tokogo. Kaket nung züluba otsü melenshir. Scientist temi parnoki research sür külen bener arutetba result tem aser final findings tema melenshir. Saka Tsüngrem o memelenshir. Tsüngrem o melenshiba yimya kaji, asenok amangba purtemi meyipsar ta danga, saka Tsüngrem o memelenshir. Temeimba chirtemi, temeimba chirtemi, litetang, Tsüngremer representative akümer. Asenoki chichiba Tsüngrem chir ani, temeimba chirtem ani ta koda liteta sayudir, asenok Tsüngremer agent akümer. Tangar asoshi, jala jabaso asoshi, kidang kimang asoshi, ta aji lir. Tsüngrem malirtem dang asenoki Tsüngrem sayuteter. We don't tell them, we show it. Tebang agi mashir, saka asen taküm agi sayur. Spurgeon-i ashiba o ka ni shir külen tang tembantsü. Charles Spurgeon-i yamai ashi, I have heard of an atheist, Tsüngrem malia ta ashirtem. I have heard of an atheist who said he could get over every argument. Odang argue asüba na ajungaji pai koktettsü ta ashiba nisung ka, except the example of his godly mother, he could never answer that, ta Spurgeon-i ashi. Tetsü jagi Khrista jakla chiluji ajizüker külen lia sayuba iba angubaji pai argue mesüteta ta Charles Spurgeon-i iba atheist pa indang kuli agütsü. Temeim atianutem, shitakba Tsüngrem chiluji ajizüker asenoki litet nungbo, alima tashi kechi sarena liaka argue mesütettsüogo. Tashi maitbo lir, ajunga dak lir, sanaker daka lir, amangba purtem daka lir, saka merangba nung temoatsü lir, bendanga agütsüba nung temoatsü lir. Anungji, atheist sang, intellectual sang, mashi memetetertem sang, mishi metsürtem sang, parnoka parnok level nung professional temaji, mishi metsürtema. Kodang ngur mishi metsüngda nungbo ni makoktsü, mashi asüngdo. Parnok kechi sarena nüburtem, iba level nung sang, kechi sarena ajunga nungji, godly testimony, tetsüdak aliba iba jakla yimya koba pai argue mesütet, nunga taya ta mesütet, asenok danga kasaji asütogo. Anungji, Tsüngrem chirtem, Tsüngrem chilu achizükertem, shitakba asü masü, asenoki iba lai nung ya, ano ken taroki ya, züngdanga bushidangdi. Khristai inyakba mapa, koba tekümtet otsü lir, pai na asoshi aser ni asoshi agütsü. Ibaji kotaka taroki ya asenoki angateta lir, aji reprangshitsüla ta bilemer. Aser tasembuba nung, tatembuba nung ni ashiba do, temeimba chirtem ama, turnem tanang menemba tekümzüker chirtem ama, iba kümdaktsüba asoshi ibaji langa alitsü tenangzükba ka akishiba mapang ka masü nungbo, asenok teti alangtsü. Aser asen den külemi tangara anir külen asenoka alangtsü. Anungji tanep yangi dang masü, saka kidang ya oar külen sarasadema, Tsüngrem dang jembiang nai len aniang ta asünungbo, Tsüngremi momoatsü malitsü kodi ta, iba Tsüngrem oji lemsateper, Tsüngrem tajungi asenok ajak maneni moajang. Turu nem tanang adokba chirtem aser Tsüngrem chilu achizükang ta asüba nung ajemdaker, koba Tsüngrem o tulu lemsatepogo, kanga dang pelar Tsüngremi tejembir taküm, kibong, aser pa wadang tuluba inyaka aotsü asoshi temaba nung ajungketang ni ta sarasademtsür. Asenoki renema benaruba sentongtem tembanga aru nung, tatembang ken ka, külemi tenti ken züngdangba 152. Ken züngdangba 152, Pa nem na anidakjang. Asenok ajak külemi nokdaker tenti. Yisu asoshi teti merüka litima, lenmang temesü nung ka tenutima, nai ne kong ajak pa nem sapendaktsür ma, pa nem na anidakjang. Pai ajak pa sülen nai anidakner ama, pa nem tsünemti nai metener ama, kodang amalangtsüsa kümzükdaktsür ma, pa nem na anidakjang. Pai agi na shitak kümtsütet, pa zü agi na merükdaktsütet, na meim agi ne nela sentet, pa lenmang junger ta nai angutsü. Pa yimli nung nai teti tesenzükoner ma, pa tsüngdang teti nai ochi litima, nai akok tashiba mapa nung merangtima, pa nem na anidakjang. Pai agi na shitak kümtsütet, pa zü agi na merükdaktsütet, pa meim agi ne nela sentet, pa lenmang junger ta nai angutsü. Külemi menti. Iba sentong tatem küma asenok telok ajaki sarasademer tembangdi, ni sarasadem onük ka ana yamai asenok den lemsateper. Asenoki sarasademer iba sentong tenzükba ama kenten yimya balala agi tenüng-asangba aser Lai o tejangja agi kulia asüba item ajak ka inyaka arudang Tsüngremi lenaniba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü. Aser tang Iba mapang tanurtem exam agütsüba mapang lir. Anungji asenoki temalena sarasademtsüogo saka ano tanü asenok külemi longjemer jala jabasotem examer asoshi parnok anema aliba taküm moajang aser takok angur rongnung tentettsüsa Tsüngremi item jala jabasotem ajungketang ta ashitsü. Sentong takok aniba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü aser taruba Deobar anogoja asenok ajak anema lia iba temoatsü akaba agitetba sentong nung tentettsü arishi anogo moajang ta külemi sarasademtsü aser iba sarasadem külemi amen ashitsü asoshi asen o jembir dang asüngdanga atar külemi sarasademdi. Hallelujah, tianglu Tsüngrem, na temoatsü yimli bilem tulu asoshi, ne nem tetushi agütsür. Kibuba sarasadema tsüngdangba ama, nai item temoatsü, nai yari, tashi mai kuli nai temoatsü. Maneni Kibuba na Tsüngrem, Tianglur Tsüngrem, ne temoatsü tulu asoshi ne nem tetushi agütsür. Ne chirtemi sarasademba nai melangzü malir, tanüba sarasademer tenzükba ne Tanela Temeshi tendakjadang, nai onok ajak semdanga moatsüba asoshi kanga dang pelar. Shilem akiri Kibuba ne tenüng asangdang, ne chirtem ajak temoatsü nguogo, maneni dang Kibuba ne chirtem moajang. Temoatsü tulu agizüker külen ano iba temeshiki ya toktsütsü. Tianglur Tsüngrem, onok ajaki sarasadema alitsü merangdang, Khrista chilu ajizükertem Kibuba akümtsü merangdang, ajizüker külen inyakteter kümdakjang mano ta ne dang mepir, iba temeshiki dangi tanaben maru tashi, onok taküm mapang sentong ajak ne ket nung bendanga yuja, nai moatsüba asoshi Kibuba ne dang pelar ni ta shia, sarasadema iba tekülem ya tembanger, nai teti koma mulunger, yamaji dang sang. Amen.